Hei te pō nei tū ai te poroporoāki a te reo tātaki o Aotearoa nei ki ētahi o ana hōtaka Māori me ana hōtaka Pasifika katoa. Neke atu i te 20 tau a Miki Āpiti e mahi ana ki konei, hei kaikawe kōrero mā te hōtaka nei o Te Karere, otirā hei kaiwhakaputa hoki i te hōtaka o Te Waka Huia. Nō tātou te maringanui kei konei ia i tēnei wā, he taku rangatira tēnā koe. Kia ora, Scott. E hoa, i a koe e titiro whakamuri ana ki ngā tau kua hipa, me ō mahi katoa i roto i te reo tātaki nei, he aha ētahi āhuatanga kua titia ki tō manawa ka kore rawa rā e wareware i a koe? Oh, e Scotty, e kore wareware i ngā, me kī ngā rangatira i tīmatahia te kaupapa nei. Pērā i a Ernie Leonard mā, a Whai Ngata, ko rātou mai te tīmatanga me te, me kī, me Derek Fox, kore au e wareware i a rātou. Nā rātou i, i āta tīmatahia, ahakoa ka hoki tonu i ngā wā o mua i te 60, nā ko Marama tērā kei te, kei te mōhio tonu ki tērā whaea i nāna i te Māori tuatahi ki tōku nei titiro i puta i runga i te, te kaupapa nei. Nā ka hoki mai hoki ko te, ko Herewini Murupaenga mā i roto i rā o ngā kaupapa. Engari mō te, mō te karere, e, ko ngā hoa, nē? E kore au e wareware i roto i tērā kaupapa, tēnei kaupapa o te karere. Ngā hoa i haere mai ki te akiaki i a au, e, i a Tini Molyneux mā, rātou katoa, e, e, kei, kei konei tonu ētehi, e, ana, ko, ko, ā, ko āhua huri, e, mō Waka Huia, ana, ko, e, me, ka hoki tonu aku whakaaro ki a Whaingata. Ana, me Tainui Stevens, ērā mea. Engari ko ngā kaupapa, nā, ko Areka Hānara tētehi o aku kaupapa i mahitia e kore au e wareware ki tērā o ngā kaupapa. Ngā taonga i kōrero mai rātou ki ahau i te wā i haere atu au ki te uiui i a rātou. Ā, whira i te me kī te 28, a C Company, i haere au i te taha i a rātou, te nuinga o rātou i haere ki Italy, ki te, Ki te, oi ana ki te titiro haere i ērā wā, ki te, me kī, ngā wai, ngā wairua o rātou mā kei korā tonu, nā rātou i karakiahia kia kore, e, e kore au e wareware. Kei, kei te kōrero koe mō te whakapapa nera o te ao pāpāho Māori i roto i ō kōrero kei te, kua, kua whakahua koe i ngā, i ngā rangatira nā rātou nei tēnei kaupapa o te, o te ao pāpāho Māori i whakatū, ko rātou hoki ngā pou o te ao pāpāho Māori mai iho ā mohoa noa nei. Engari te whakaaro kia turakina te Tari Māori ināianei, kia riro mā ētahi pakihi ngā hōtaka e whakaputa, pēhea ō whakaaro ki tērā? E ta, kei te tino pukuriri. He aha i pēnei ai? Nē, kei whea ngā o tātou, ngā, me kī, ngā o tātou mema i roto i te Paremata, hei haere mai ki te, ki te wero i tēnei te poari o, o te reo tātaki o Aotearoa nei, ana, me te tumuaki, he aha ai i whakawehewehe i a koutou? Koinā taku, taku titiro ki tēnei, nō reira ki te tino pukuriri, pēhea ana ngā taonga? Ka, ka pēhea rā ngā taonga i haere nei? 11, 10 ngā tau au e, e haere nei ki te kōrero ki ngā, ki ngā rangatira o te motu, ngā whaea rātou katoa. Kei, kei whea rātou ngā, ngā taonga nei ka tū nai nei? Ka riro i ētehi atu? Nā, i te wā i haere atu au ki te uiui i a rātou, nā, ko taku pātai, taku kōrero, nā, ka hoki mai ngā pātai ki ahau, ka kōrero atu ki a rātou, Ai, kei te pai, kei konei tonu ngā mea mātua anō i roto te reo tātaki hei, hei, hei tiaki i ngā taonga. Nāianei ko taku pātai ki te poari, ki te rangatira o te tumuaki o tēnei, ana, ka pēhea? Koinā taku titiro. Ko, ko te karere anake ka noho tonu ki ngā ringaringa o te karere, ā, o te, o te reo tātaki nei. Mā te ahi tēnā. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Kei te āhua harikoa koe kei konei tonu a te karere? Oh, tino koa, kei konei. Ko te mea kē, ko ta tātou reo. Ko koirā tēnā. Ko koirā tēnā. Ko koirā ta mātou hei whakamea i a tātou reo i runga i tēnei, tēnei me kī te pouaka tuatahi e whānui atu ki te, ki te motu. Ko koe anō tētehi o ngā, me kī ngā rangatira o te Panekiretanga. Nō reira, kei te mihi e Scotty, ki a koe, e whānuitia. Engari ko tētehi mea anō, Ka puta anō te whakaaro i roto i ahau, ah, he aha i whakawehe, wehe, whakawehewehe tēnei o te Tari Māori. E, ka uru tonu tērā mea i roto i ahau. Koina hoki te pātai a tātou katoa, nē rā, he aha i pēnei ai, he aha tātou, well, he aha te tari i turakina ai. Engari, mōhio tonu tāua kei te āhua pērā atu tāua a kōkō ake nei ki te whakanui i ngā tau maha i tū ai ngā hōtaka Māori i roto i tēnei whare. Nō reira, kei te mihi ake ki a koe, mōu i whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi ki te whakatakoto mai i ō whakaaro ki te motu i runga i tēnei hōtaka i Te Karere. Nō reira, e mihi, taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty.